Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog sawv daws. Xws li nyob rau hmo no kuj npaj tau zaj dab neeg ntawm no uas yuav muab coj los mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Zaj ntawm no xws li muaj lub npe hais tias txawm tuag ua dab los yuav los rov qab los nrog koj nyob txhua hmo no nawb. Mas zaj ntawm no kuj yog tuaj ntawm ib tug kwv tuaj uas nws nyuam qhuav tham tuaj rau kuv tshiab tshiab no hais tias kom kuv pab muab nws zaj dab neeg ntawm no coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Tiag tiag nws lub neej lawm nws yeej tsis xav muab coj los tham, rau qhov hais tias nws yog ib txoj kev uas txaus txaus ntshai tag zog los yog ib qho uas txaus txaus ntshai tag zog. Es yog muab coj los tham li no lawm mas ntshe tej zaum ntshe nej yuav hais rau kuv hais tias cas nej tsev neeg no ua cas yuav muaj dab ua luaj li no yom. Tiam sis tus kwv los yog tus txiv ntxawm los yog tus kwv ntawm no nws tham tuaj hais tias txawm zoo li ntawd lawm los tsis ua li cas, nws txaus siab muab nws lub neej coj los mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Tiam sis nws kuj hais li no thiab, nws kuj hais tias niaj hnub no kuv twb tsis ntshai lawm, rau qhov hais tias qhov ntawd nws tsuas yog tshwm sim nyob rau ntau ntau xyoo dhau los lawm xwb. Niaj hnub no kuv tus poj niam tau tam sim neej los kuv twb ho mus yuav dua tus tshiab los lawm. Peb twb muaj txoj kev cai Hmoob, tus txawj ua dab ua qhua, yog li no peb twb muab kuv tus poj niam xa mus thawj thiab los yog xa mus ua lub neej dua tshiab lawm. Es nyob rau niaj hnub no kuv tus poj niam nws twb tsis los nrog peb nyob los yog twb tsis rov qab los zoo li qub los los nrog kuv nyob txhua hmo lawm. Qhov uas nyob txhua hmo no no mas tsuas yog kuv tham nyob rau ntau ntau xyoo los lawm xwb nawb tsoom mloog sawv daws. Yog li no tus txiv ntxawm los yog tus kwv ntawm no nws tham tuaj hais tias kuv thiab kuv tus poj niam wb sib sau los ua lub neej tau muaj ob peb xyoos, xws li twb yog muaj 10 tawm xyoo lawm. Kuv twb muaj ib tug ntxhais hlob, muaj ib tug tub, muaj ob tug tub yau, yog li ntawd kuv muaj peb tug tub thiab ib tug ntxhais. Niaj hnub no kuv tus ntxhais twb muaj hnub nyoog yog 14 15 xyoos lawm na yom. Kuv thiab kuv tus poj niam wb sib sau los ua lub neej thaum wb tseem yog nkauj yog nraug. Wb yog ib khub nkauj nraug uas sib sib nyiam sib sib ntshaw tas zog. Txawm cov laus yuav txwv yuav tsis pub wb sib yuav los wb yeej sib hlub dhau lawm, ces txawm zoo li cas los wb yeej hais tias tuag twb tuag, ciaj twb ciaj, wb yuav tsum sib yuav kom tau xwb. Yog li no kuv tus poj niam thiab kuv wb thiaj sib sau los ua lub neej raws li wb txoj kev cog lus thiab wb lub hom phiaj na. Kuv tus poj niam nws yog ib tug neeg nquag nquag tas zog na, tsis hais sawv ntxov tsaus ntuj. Lub caij wb mus ua teb lawm mas ua teb twb yuav tsaus ntuj mas nws tseem khiav khiav mus de kom tau ib qho zaub npuas los yog txiav kom tau ib kawg taws mas nws mam los. Ib txwm kuv hais rau kuv tus poj niam tias, Ob, koj niam lauj, kuv zoo siab uas kuv tau koj los yog kuv tus poj niam rau qhov hais tias koj yog ib tug niam tsev zoo na yom. Yuav tau koj los txog koj yog ib tug neeg nquag, koj hlub kuv hlub niam hlub txiv. Kuv tus poj niam wb los ua lub neej nyob kaj siab lug tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi, rau qhov hais tias wb khwv khwv xwm teb xwm chaw. Nyuj twm qaib npua lawv phij cuam rau wb los wb coj los tu wb kuj muaj nroo ntws xwb thiab na. Yog li kuv thiaj yog ib tug vauv uas cov niam cov txiv los yog niam pog txiv yawg los niam tais yawm txiv thiaj cia cia siab rau wb na yom. Nyob rau ntawm kuv lub neej kuv xav lawm hais tias yog kuv tus poj niam no nws tsis tuag ces nws yeej tsis dim kuv no na yom. Rau qhov hais tias wb twb tau raws li wb txoj kev cog lus, lus cog tseg los yog wb tau sib tham li ntawd lawm. Ces kuv tus poj niam nws los yeej hlub hlub kuv tag zog thiab, kuv los kuv yeej hlub hlub nws. Xyoo ntawd kiag wb twb muaj ib tug, wb tus ntxhais hlob ntawd lawm na yom. Thaum wb muaj wb tus ntxhais hlob ntawd lawm, kuv tus poj niam, kuv ntsia npaum twg los zoo li yeej tseem zoo nkauj npaum li qub thiab. Tau ob peb xyoo tom qab, tau muaj plaub tsib xyoos los yog rau xya xyoo tom qab wb kuj muaj wb cov me tub me nyuam xws li pas tas kuv tham ntawd lawm. Twb muaj li peb tug tub ho ib tug ntxhais. Wb kuj los ua lub neej nyob ntsiag to, los ua lub neej nyob xwm teb xwm chaw, niam thiab txiv lawv cia cia siab tag zog rau wb na yom. Tiam sis cuag li txoj hmoov tsis muaj los yog xyov yog lub ntuj qee los xyov yog vim txoj hmoo, nyob rau xyoo no kuv tus poj niam thiaj li tau ib tug kab mob xws li lawv hu hais tias mob qog noj ntshav no na yom. Thaum kuv tus poj niam nws mob li no lawm, mob qog noj ntshav li no lawm, kuv thiaj coj nws mus kho rau hauv tsev kho mob los yog hoo mom na. Cov nais maum lawv yeej los hais rau kuv, lawv hais tias koj tus poj niam nws muaj mob zoo li no lawm, tiam sis mas peb yuav tsis pub qhia rau koj tus poj niam paub na, rau qhov hais tias yog peb qhia rau koj tus poj niam lawm no ces heev kawg kiag ces tsuas nyob li ib hlis ces tuag kiag na. Ho yog hais tias koj mus txog es koj tsis txhob qhia rau, es koj mus txog koj coj koj tus poj niam no mus ncig los yog nyob rau qhov chaw kom los lom zem tag zog na, ces tej zaum yuav yog koj tus poj niam no yuav kav li ib ob hlis mas los ob hlis peb hlis ntawd mas mam li tuag no na. Ces thaum kuv hnov cov nais maum lawv hais li no tag nrho rau kuv ces kuv poob siab lauj thiab kuv ntshai heev lauj yom. Ces kuv tus poj niam mas nws tsis paub dab tsi na, rau qhov hais tias peb mus kuaj ces lawv tsuas hais tias kom rov qab los tsev xwb, tsis mob dab tsi loj, lawv kom rov qab los tsev xwb es lawv muab ib co tshuaj los noj tom tsev xwb ces zoo lawm. Tiam sis qhov tiag tiag ces lawv twb kho tsis laib lawm na. Lawv twb kho tsis laib lawm, lawv tsis paub hais cas lawm ces lawv lam hais li ntawd kom nws zoo siab xwb. Ces thaum hais tag li no lawm lauj, ces kuv thiab kuv tus poj niam wb thiaj li tawm hoo maum los tsev na. Lub sij hawm thaum kuv hnov lawv hais li no los txog kuv haj yam hlub kuv tus poj niam na yom. Yus ntsia nws mas nws tsis paub dab tsi, mas nws pheej tseem nyob luag ntxhi xwb, tiam sis mas hauv yus lub siab ces twb quaj rhi lawm. Ces nyob nyob kuv tseem muaj ib tug tij laug na yom, tus tij laug no mas nws yog ib tug kws kho mob thiab nws yog ib tug nais maum thiab. Tus tij laug no tuaj txog nws txawm nug kuv hais tias, kwv, koj tus niam ntxawm mob li cas, neb mus kuaj es mob li cas, es koj sim muab cov tshuaj los rau kuv saib soj seb lawv npoos cov tshuaj zoo li cas los rau koj los yog rau niam ntxawm noj, es seb kuv puas paub cov tshuaj no thiab. Ces vim txoj niag kev ruam, vim txoj niag kev tsis paub thiab los yog rau qhov hais tias yus yog ib niag neeg pej xeem xwb ces kuv los kuj ntshai ib tsam kuv tus tij laug no nws cia li hais kiag cov niag tshuaj rau kuv tus poj niam no. Ces ib tsam nws ho hais cov tshuaj no rau kuv tus poj niam ces kuv tus poj niam ho chim hais tias ua cas twb mus kuaj es lawv twb hais li no lawm es cas kuv tseem tsis qhia nws thiab no. Ces kuv tsis nco qab ces kuv tseem siv hais kiag rau kuv tus tij laug tias, Ob tij laug na, raws li wb mus kuaj ces nais maum hais tias kuv tus poj niam los yog niam ntxawm no mob qog noj ntshav es lawv thiaj muab cov tshuaj no los es hais rau koj, thov koj pab hais rau niam ntxawm los yog kom niam ntxawm ua siab loj peb mam li kho niam ntxawm kom tau no na. Ces thaum kuv tus poj niam hnov kuv hais li no tas nrho ces kuv ntsia kiag xwb ces nws lub ntsej muag ces ntshaus kiag lawm lauj. Thaum no ces tus tij laug no mas tig loo muab kuv rub kiag nraum zoov ces muab kuv coj mus tshob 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 tshob, muab kuv cem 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 hais tias koj tus neeg ntawm koj es koj twb paub tias mob li no es koj tseem mus hais rau niam ntxawm ua dab tsi. Mob hom no los yog mob thwb no lawm ces tsis pub qhia rau tus mob li, rau qhov hais tias yog koj qhia li no ces thaum nws chim tuaj los yog nws tu siab nws chim lawm ces nws yuav nyob tsis ntev lawm no na. Ces thaum no ces kuv los txog ces o, kuv tus poj niam twb zoo li twb daj tag li lawm lauj, ces ntshai dhau lawm lauj. Thaum no ces nws cia li haj yam heev tshaj qub lawm lauj. Ces raws li kuv hais rau nej ua ntej ntawd, kuv tus poj niam thiab kuv wb mas yeej yog ib khub niam txiv uas sib sib hlub tag zog na, uas yog ib khub uas cov niam cov txiv nyob rau hauv lub zos no lawv nyiam nyiam thiab lawv qhuas qhuas tag zog, lawv hais tias txhua tus tub nyab mas xav kom coj li wb no no xwb. Ces thaum no ces kuv tus poj niam chim chim tag zog lawm lauj, ces zoo li cia li daj zus daj zus tsis kam noj mov zuj zus, thaum no mas nws yeej mob plab heev lawm thiab na yom. Ces nws yeej daj zus daj zus ces cia li tsis kam noj mov li lawm, ces nws hais tias li cas los nws yeej yuav tuag xwb ces nws tsis kam noj mov li lawm no. Ces kuv hais rau kuv tus poj niam hais tias, Ob, koj niam lauj, kuv hlub thiab kuv nco koj dhau lawm ces txawm koj tau tag sim neej los yog koj tau ncaim peb sawv daws mus lawm los kuv yuav tsis yuav ib tug li no xav. Ces kuv tus poj niam nws kuj hais rau kuv hais tias txawm tuag ua neej, txawm tuag ua dab nyob ua neeg los nws yuav nrog kuv nyob mus tas li no na. Ces thaum nws hais li no ces wb yeej tau cog lus lawm thiab na yom, kuv yeej hais tias koj txawm nyob qhov twg, txawm yog dab yog neeg los kuv yuav nrog koj nyob tas li thiab. Ces kuv tus poj niam nws yeej cog lus hais tias txawm ua neej ua dab txawm nyob rau qhov twg lawm los nws yeej yuav tsum los nrog peb nyob, nrog peb pab txiv tub nyob txhua txhua hmo li no na. Ces lub sij hawm no yus yeej tsis xav hais tias tej lus cog tseg no ntshe nws yuav muaj tseeb no na yom, yus yeej xav tias yus sib nyiam sib nco lawm ces kav liam, txawm nws hais li cas los yus yuav tsum tau yuav li nws siab thiab hais kom nws zoo siab thiab seb nws nyob puas ntev me ntsis no na. Lub sij hawm thaum kuv poj niam paub li ntawd tag los ces kwv yees li tau muaj 20 tawm hnub txij li hnub wb tawm hoo maum los xwb ces kuv poj niam tau tag sim neej kiag lawm na thaum no na. Thaum kuv tus poj niam tau tag sim neej no, peb yeej ua dab ua qhua thiab kuv yeej quaj quaj tag zog, kuv yeej hais rau kuv poj niam tas li hais tias, koj niam, txawm koj nyob qhov twg los kuv yuav nrog koj nyob, txawm koj mus qhov twg los kuv yeej nrog koj mus. Txawm koj tuag ua dab lawm los kuv yeej tsis ntshai koj li na. Txawm koj nyob qhov twg koj los nrog kuv nyob txhua hmo los nrog kuv pw los yeej tau tsis ua li cas na thaum no na yom. Ces peb yeej muab kuv poj niam coj los ua dab ua qhua tag ces yeej muab poj niam coj mus sam sab coj mus zais raws li txoj kev cai Hmoob uas peb ib txwm los yog poj ua tseg yawm ua cia raws li ntawd tag lawm na yom thaum no na. Lub sij hawm thaum muab kuv tus poj niam coj mus zais tag li no, kuv quaj quaj tas zog, kuv niaj hnub xa zaub xa mov mus rau tim ntxa. Sim neej no yus thiaj txawj nco yus tus poj niam tag ib sim neej li na yom, yus yeej xav kiag rau yus lub siab lawm hais tias ntshe yus yuav tsis yuav ib tug tshiab li, es yuav tos rawv seb yus tus poj niam no puas yuav rov qab los no na. Thaum no cov kwv tij lawv tuaj saib kuv, kuv quaj quaj tag zog zoo li quaj txhua hnub txhua hmo zoo li kuv nyob rawv tim tus poj niam lub ntxa xwb. Ces cov kwv tij sawv daws lawv yeej tuaj hais kuv tas zog na yom hais tias tuag tsis tuag los twb tuag lawm. Txawm zoo li cas los neeg tuag lawm yeej sawv tsis tau rov qab los, kav tsij los yuav los zov tej me tub me nyuam, yuav los txhawb tej me tub me nyuam. Poj niam tshuav coob leej ntau tus, tej zaum tseem yuav mus yuav tau tus zoo tshaj tus uas tuag lawm. Luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias tus tuag yog tsis yog yus tus na yom, tus tuag yog luag tus xwb. Ces koj txhob coj li no lawm, koj tsis txhob quaj txhob niaj hnub tuaj seev li no lawm. Los npaj peb yuav coj koj mus nrhiav tus tshiab no na thaum no na. Ces tau muaj peb plaub hlis tom qab kiag ces kuv kuj zoo li kuj tseg tau zuj zus tseg tau zuj zus lawm thiab. Ces thaum no ces kuv cov kwv cov tij los yog cov tij laug cov kwv nyob rau hauv, los yog kuv niam yug ib plab ntawm no na yom, lawv tseem tuaj coj, lawv tuaj hais tias, o, yog li no mas lawv pom ib tug poj nrauj nyob qhov no qhov no na, mas zoo nkauj heev, tej zaum lawv yuav coj kuv mus yuav no na yom. Ces kuv kuj hais tias, o, kuv nco kuv tus poj niam dhau lawm thiab tam sim no los tsis muaj twg twg los tu kuv lawm thiab, ces thov nej cov kwv cov tij tso nej ho coj kuv mus nrhiav lauj. Thov nej sawv daws ho coj kuv mus nrhiav, yog hais tias nej sawv daws pom zoo hais tias nyiam thiab yeej zoo nkauj kuv nyiam thiab no ces tej zaum kuv yuav yuav ib tug los mus tu kuv lauj thiab los tu tej me tub me nyuam. Yog li no cov kwv cov tij thiaj los muab ris tsho muab kuv ntim ua zoo nraug ntxiag na thaum no na. Ces kuj yeej coj mus tham tus poj nrauj raws li cov kwv cov tij hais. Ces peb mus txog ces yeej muaj ob tug poj nrauj yeej loj siab ntshua ho hnub nyoog kwv yees li 25 26 xyoo ntawd los yog ib tug ces twb yuav txog 30 xyoo na. Ces thaum mus txog lawm ces lawv yeej hais tias seb nyiam tus twg ces tham tus ntawd no na yom. Thaum no kuv ho nyiam tus hnub nyoog ib nyuag siab zog rau qhov tus no mas nws ntsia ntxim li yog ib tug neeg siab ntev thiab kuj ho yog ib tug neeg zoo nkauj loj siab thiab ces kuv ho nyiam tus zoo li no na. Ces thaum no peb cov kwv cov tij peb sawv daws thiaj mus hais tau tus poj nrauj los yog kuv tus poj niam tam sim no los rau kuv yuav no. Lub sij hawm thaum kuv yuav tau los txog hmo ntawd kiag xwb na, peb mus ua tshoob ua kos tag los txog ces kuv los pw hmo ntawd ces kuv thawj thawj hmo thawj thawj zaug uas kuv rov qab npau suav pom kuv tus poj niam na thaum no na. Ces kuv tus poj niam quaj quaj tag zog lauj, tus niam loj ntawd na yom, quaj quaj tag zog thiab chim chim tag zog na hais tias, koj tus ntawm koj, koj dag xwb rau qhov hais tias wb twb sib cog lus tag lawm, es tam sim no koj tseem muaj peev xwm mus yuav tus tshiab los thiab mas tsis tau li ces kuv yuav los nrog koj nyob txhua txhua hmo li na. Koj txawm nyob qhov twg los kuv yuav los nrog koj nyob, koj txawm yuav tus niam yau no lawm los kuv yuav los nrog nej nyob los nrog nej pw li no na thaum no na. Lub sij hawm thaum no mas kuv tseem muaj ib tug tub hnub nyoog kwv yees li 4 xyoos los yog 3 xyoos ntau. Tsis tas li ntawd kuv niam pog los kuj muaj ib tug tub uas hnub nyoog tib pha raws li kuv tus tub thiab. Ho kuv mas tus ntxhais hlob ces nws loj lawm, ho tseem muaj ib tug ntxhais uas yau kuv tus ntxhais hlob ntawd thiab. Ces lub sij hawm thaum kuv npau suav pom kuv tus poj niam los hais li ntawd rau kuv ces tag kis kuv sawv los txog kuv, o, ua cas zoo li no ne? Ib txwm los tau muaj peb plaub lub hlis no twb tsis tau npau suav pom kuv tus poj niam ib zaug li na, ua cas hmo no yuav kiag tus niam yau los yog yuav niam tshiab no los txog es ua li cas ho yog los npau suav pom kuv tus poj niam los yog tus niam loj no ne yom? Qhov no mas kuj yog ib qho xav txawv txawv kawg nkaus na. Dhau plaws li ntawd los txog ces kuv yuav tau kuv tus poj niam los txog ces tus niam yau no mas los txog ces nws ntshai ntshai tag zog na yom, nws yeej xav kiag tias tus niam loj no ntshe nyuam qhuav tuag lawm xwb thiab ces ntshe yeej tseem nyob rawv thiab nws raws li nws piav na, ces nws los yeej ntshai ntshai tag zog na. Ces kuv tawm mus qhov twg los nws nrog kuv mus, kuv mus ua tshoob ua kos los nrog kuv mus li na thaum no na yom. Kuv yuav kiag tau kuv tus niam yau no los tau muaj ib lub hlis kiag xwb na. Thaum no ces lub sij hawm kuv tsis nyob hauv tsev lawm ces tsaus ntuj zus mas raws li kuv tus poj niam hais na yom, tsaus ntuj zus mas zoo li pheej hnov ib tug neeg uas pheej mus kev rig ruag rig ruag vij vooj vij vooj saum zoov li na thaum no na yom. Ho nyob nyob tej thaum es koj nyob rau hauv tsev lawm mas es pw mas yom, koj tsis kam tua teeb li, yog koj tsis kam tua teeb ces nws kuj tsis ua cas thiab. Ho yog thaum koj tua teeb kiag lawm mas nyob nyob mas tej nyuag lauj kaub tais diav mas pheej nrov zom zaws zoo li ib niag neeg pheej los muab tej nyuag lauj kaub tais diav ntawd ntxuav mus ntxuav los na yom. Ho tej thaum mas yus pw lawm mas pheej hnov mus kev zoo li tus neeg xuab txoj kev, koj taws teeb kiag koj kab teeb tsis pom dab tsi no na. Ho kuv mas kuv ho tsis hnov ua li cas rau kuv li no na, raws li hais os. Ces nyob nyob muaj ib hnub na yom, kuv ob tug tub peb tseem ua ua si ne, ces Peb tseem nyob nruab ntawd mas raws li kuv tus poj niam tham na yom, tus poj niam thiab ob tug tub no tseem ua ua si ces ua li cas es ob tug, kuv tus tub thiab tus kwv no nkawd tseem ua si ces cas nkawd cia li quaj tawg ntho los na yom. Ces kuv tus poj niam no nws mam nug hais tias ua li cas neb quaj no ces tias ub, ib niag dab nyob ntawd, nws tseem hais li ntawd na thaum no na yom, mas txaus ntshai tshaj plaws na. Ces kuv mam hais tias es yog leej twg es nyob qhov twg no na yom, ces nws tias ab, niag niam tij xwb los mas, nws tseem hais li ntawd na yom. Es nws ua cas rau koj, nws pheej luag luag rau wb ntxi ntxi hniav muaj muaj ntshav ntawd ntawd nyob ntawd no na yom, thaum no mas ntshai tiag tiag lauj. Ces ob kuv tus poj niam nws ua tsis tau li cas li lauj, ces nws dam kiag ib re niag txiv duaj ces nws txawm hais rau tus ntawd tias nyob qhov twg koj sim sim muab muab nplawm sob no na yom, thaum no na. Ces kuv niag kwv no mas ib nyuag loj zog kuv niag tub ces nws nqa kiag niag re niag txiv duaj mus nplawm tsuag tas nrho tom lub niag, muaj ib lub niag hu ua pob coom puaj na yom. Ces nws nqa mus txog ntua ces nws muab nplawm kiag tag nrho ces nws khiav khiav rov qab los txog ces nws txawm tias, niag poj niam txawm nug hais tias ua cas nws puas khiav no na yom. Nws twb khiav lawm, nws twb txav tom ntej zog lawm, tab sis mas nws yeej tseem nyob ntawm, nws pheej tseem luag luag rau wb no na. Ces o, thaum no ces ntshai heev lauj, ho kuv tus tub hlob mas nws hais no, kuv tus tub uas yau kuv tus ntxhais hlob mas nws hais no, nws yeej tsis kam pw hauv lub tsev li na yom, nws hais. Mas kuv lub tsev mas kuj tsis yog ib lub tsev zoo zoo thiab, yeej yog muaj cov niag qhov tsev lauj, tej nyuag no lauj, tej nyuag qhov tsev los koj tuaj nram no xauj mas zoo li yeej pom sab nraud rau qhov tias khoob khoob loj loj thiab. Ces raws li kuv tus tub hais mas nws nyob nyob pw pw txog ib tag hmo mas tej thaum mas nws pheej quaj sawv rov qab los no yom, nws pheej quaj sawv khiav los nrog wb pw. Ces tseem hais rau tias ab, cas twb loj mus koj lawm pheej sawv los nrog wb pw dab tsi na, tsis txaj muag los ua cas hluas nraug li koj lawm na. Nws mas hais tias ub txiv, kuv ntshai dhau los, xyov dab tsi mas pheej los tshuab plig pleg rau kuv li, zoo li dab tsi pheej los tshuab plig pleg ho tsw lwj ntxiag nraud los rau kuv xwb, xyov yog dab tsi li os txiv no ces. Thaum ntej mas kuv tsis ntseeg na, kuv hais rau tias o, yus yog ib tug neeg tub hluas lawm yus txhob mus dag li koj, yog ib tug me nyuam yaus me me mas thiaj li, ho yog ib tug hais tias twb yog ib tug hluas li koj lawm es txhob los dag li koj. Ces hais hais rau kuv tus tub li no ces kuv tus tub quaj quaj tag zog na yom, nws hais tias hais li cas los nej tsis ntseeg ces nws tsis kam pw hauv lub tsev hauv lawm, es nws yuav khiav mus pw nrog niam thiab txiv lawv pw no na. Ces muaj tej hmo ces nws yeej tsis kam pw li na, ces nws yeej khiav mus nrog niam thiab txiv lawv pw lawm xwb. Ces yog hais tias nws mus nrog niam thiab txiv lawv pw no ces kuj pw ntsiag to ib hmos, yeej tsis ua cas li ntag. Tiam sis ua cas thaum nws los, nws pw, peb sawv daws pw hauv tsev ces pw txog kiag tag hmo xwb ces yeej quaj txhua hmo li lauj. Hais tias pheej muaj dab tsi los tshuab nws sab nraud thiab tsis tas li ntawd los pw pw txog ib tag hmo mas tej thaum mas koj hnov dheev los txog ntua mas zoo li pheej pom ib niag zoo li dawb paug mas pheej mus kiag ntawm koj ib phab rau tod lawm. Thiab tsis tas li ntawd hmo twg yog hais tias kuv tsis nyob lawm no ces raws li tus tub hlob no tham, yog kuv tsis nyob lawm no ces tej nyuag lauj kaub tais diav mas zoo li pheej los ntxuav ho pheej los phov lauj kaub tais diav ho mus kev mas xuab rij thij thej thej hauv tej tsev hauv li. Tab sis yog koj kab teeb kiag rau lawm no ces ho tsis muaj dab tsi lawm thiab no na. Ces kuv tus poj niam thiab kuv tus tub lawv ntshai tas zog lauj thaum no na. Ces mus saib txog qhov twg los lawv pheej hais tias koj tus niam loj yeej tsis pais li na, yeej los nrog nej nyob hauv no tas li. Mus saib txog twg los luag hais ntawd, mus saib txog twg los luag hais li ntawd. Ces kuv tseem hais tias yog nej twb saib pom li no lawm ces thov nej pab kho thiab, los yog nej pab ua neeb quas los yog ntiab kom pais. Ces lawv hais tias raws li hais mas neb tau muab sib cog lus zoo thiab cog lus khov lawm, ces tej zaum ntshe peb yuav tsis kam ua neeb kho rau nej lawm. Yog li no lawv thiaj li tus twg los tus tsis kam ua neeb kho li na. Nyob nyob muaj ib hnub ne yom, peb sawv daws yeej ntshai tas zog, rau qhov tias muaj tej thaum yog hais tias kuv tsis nyob lawm no ces kuv tus poj niam thiab cov me nyuam lawv tsis kam pw hauv lub tsev hauv li nawb. Ho yog hais tias hmo twg kuv los lawm no ces peb kuj ho sawv daws los pw kuj ho tsis muaj dab tsi thiab. Nyob nyob muaj ib tug txiv yawg na yom, tus txiv yawg no mas nws yog ib tug nyob rau ib lub zos tuaj xwb. Kuj yog txoj hmoov muaj thiab tus txiv yawg ntawm no nws kuj tsis yog peb cov kwv tij, nws kuj tsis yog peb xeem, tab sis nws tuaj mus ua lag ua luam los tuaj mus dhau kev xwb. Ces nws txawm los hais rau kuv hais tias thov tsev so seb ua cas es nws thov txog qhov twg los zoo li lawv pheej tsis tshua kam heev. Es nws yuav los thov tsev so, nws yuav los nrog kuv so nyob rau hauv kuv lub tsev no na yom. Ces kuv txawm hais tias, Ob, tsis ua cas los mas yawm txiv, yog koj twb tuaj txog li ko koj twb ho mus hais lawv es lawv ho tsis kam los koj kav tsij los nrog peb pw es tsis muaj dab tsi. Ces los txog ces yawm txiv kuj, tus yawm txiv no kuj los txog kuj ho los txog peb kuj ho tsis tau noj hmo ces peb kuj sawv daws ua hmo tag rau peb noj na yom. Ces tus yawm txiv no mas yog ib tug yawm txiv uas txawj txawj khawv koob, txawj txawj kev cai dab qhuas tag zog na. Nws kuj yog ib tug neeg, ib tug txiv neeb thiab, tab sis yog tus txiv neeb poj qhe no na, lawv hu txiv neeb poj qhe no na yom. Ces nws tuaj nyob nyob hauv tsev, nws pw pw, peb pw ib hmos ntawd tag kis sawv ntxov ntxov tag zog yom, ces kuv tus niam yau ntawd na, tus poj niam txawm sawv los mus ua tshais rau peb noj. Ces thaum sawv los phov phov ces tus yawm txiv ntawd kuj ho pw tsis tsaug zog ces yawm txiv kuj sawv los thiab, ces kuv los kuv kuj sawv los thiab. Ces peb ua tshais noj ntxov ntxov tag zog ces tus yawm txiv no txawm hais rau kuv tias, Ob tub lauj, tej zaum ntshe kuv tsis tham los ntshe nws yuav tsis zoo rau qhov kuv pom lawm. Ces kuv hais li no rau koj ua tub na, koj lub tsev no mas raws li luag tej hais mas tsis tshua huv heev no na. Ces kuv txawm tsis tshua nkag siab tias npab tsis tshua huv na yog dab tsi ne yom, tsis yog yus yog neeg txom nyem yus vaj tsev phem ces nws hais li ntawd xwb los yog li cas no. Ces kuv txawm teb rau tus yawm txiv hais tias, Ob yawm txiv, tsis huv na yog li cas kuv tsis nkag siab. Yawm txiv hais tias, Ob, tsis huv ces tsis huv xwb nawb tub na. Kuv tham li no rau koj, es koj lub tsev no mas koj yuav tau mus nrhiav neeb nrhiav tshuaj tuaj mus ua kho rau. Ces kuv mam li nkag siab hais tias, Ob, yog yawm txiv hais li no ces ntshe yog qhov yav tag los pheej los hem hem peb los tsuag tsuag ib yam li hais tsuag kas los tsuag tej nyuag ntawd rau kuv niag tub los ho mus kev xib xuab, xib xuaj rau ub rau no ntawd tej thaum mas nyob sab nraum zoov mas cav zoo li neeg quaj nyiav nraud tuaj thiab no na yom. Ces kuv mam xav tau kiag rau qhov no lauj, ces kuv mam tias, Ob, yog li ces yawm txiv lauj, koj hais li no lawm ces thov koj lauj, ces kuv tuaj kiag sab nrad pem ne thov koj ne, koj pab kuv na, koj twb pom li no ces thov koj pab. Ces tus yawm txiv ntawd tias, Ob tub na, kuv tsis txawj tab sis mas kuv ntsia ces zoo li ntawd xwb. Ces kuv thiaj li thov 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 tus yawm txiv ces yawm txiv hais tias, Kuv lub zos los kuj nyob tsis tshua deb qhov no thiab, ces yog koj muaj siab tiag los kav tsij tuaj lawm tom tsev tuaj hais kuv, es kuv mam li tuaj ua seb puas yuav tau raws li lub siab xav no na. Txij hnub ntawd los tus yawm txiv tau hais li ntawd tag los rau kuv ces tau ob hnub kiag tom qab xwb ces kuv thiaj hais kiag kuv ib tug tij laug wb ob leeg mus thov kiag tus yawm txiv no na. Wb thiaj li mus thov tus yawm txiv no, tus yawm txiv no tuaj txog thiaj li ua thaj neeb hnyav hnyav tag zog na yom, muab peb quas du lug tag nrho tib si. Ces nws yeej mus ua neeb, ntshe nws yeej mus nrog kuv tus niam loj no tham, ces nws yeej mus ua neeb, nws yeej ua lawm ces thaum nws ua tag ces nws nqis los na. Nws nqis los ces nws los tham li no rau kuv na yom, nws los hais tias, Ob tub lauj, koj tus poj niam mas tsis kam mus kiag li na, tseem nco nco koj tag zog. Raws li tham hauv ces nws thiab koj neb muab sib cog lus khov dhau lawm. Tiag tiag ces nws daim ntaub daim ntawv uas los nrog koj nyob ces twb tag lawm, nws twb yuav mus thawj thiab dua tshiab na. Tiam sis mas neb muab sib cog lus khov dhau lawm ces nws thiaj li tsis kam mus li xwb. Ces koj tus poj niam ntawd mas quaj heev li na tub na. raws li neb tau sib cog lus tag yav tag dhau los ntawd lawm. Mas nws quaj quaj tag zog, nws hais tias nws nco koj heev no na. Tiam sis mas kuv twb hais rau nws thiab kuv twb muab nej sib quas tag lawm. Ces neb lub tsev no mas tej zaum neb yuav nyob tsis tau lawm na, neb yuav tau rhuav neb lub tsev no mus. Txawm hais tias neb tsis nyob qhov no lawm los neb yuav tsum rhuav mus ua rau qhov tshiab, ho yog neb ua rau qhov no no los neb yuav tsum txav thaj chaw ntawm no. Ces thaum tham tag li no na, hmo ntawd kuv yeej tsis tau xav li cas li thiab, yeej tsis ua li cas li thiab. Ces hmo thib ob na kuv rov qab npau suav pom kuv tus poj niam ib zaug ntxiv, zaum no mas cas zoo li kuv pom nws zoo zoo nkauj tag zog lawm na, ua rau kuv mas haj yam rov qab nco nws na. Ces thaum no nws los hais kiag rau kuv hais tias, wb txoj kev cog lus yav tag dhau los ntawd ces tej zaum tsuas tag txij li hnub no lawm xwb. Zaum no ces nws yuav mus nws tsis rov qab los lawm. Nws paub lawm hais tias kuv yuav tua dua tus tshiab lawm ces tej zaum kuv yuav tsis hlub thiab tsis nco nws lawm. Kom los qhia rau kuv paub hais tias txhua txhua hmo nws yeej los nrog kuv nyob tas li na. Tiam sis mas nws muaj ntsis chim rau tus niam yau xwb, rau qhov hais tias tus niam yau nws los txeeb kuv lawm. Ces nws muaj ntsis chim ces nws thiaj li los ua li ub li no rau kuv tus niam yau no xwb. Ho tus me tub uas nws niaj hnub los, es niaj hnub los tshuab ntawd mas, yav tag los thaum ub mas kuv tus tub no yog ib tug tsis tshua hnov lus heev, ces ntshe nws pheej tshuab no na yom, pheej tshuab lub pob ntseg ntawd kom, pheej tshuab kom hnov lus no na. Ces raws li kuv tus tub no hais mas tej thaum nruab hnub los kav liam, tab sis koj pheej hnov pheej tshuab ib vuag ib vuag ntawm yus lub pob ntseg tuaj no na. Tiam sis mas nws hais li no na, nws hais tias txij no mus nws yuav tsis rov qab los lawm. Ho kuv tus tub ntawd, wb tus tub ntawd los, nws mam li kho rau zoo lawm, txij no mus tsis muaj dab tsi lawm, nws yuav mus nws tsis rov qab los lawm. Ces tham li ntawd tag nrho ces nws mus lawm na. Thaum no mas nws yeej mus tiag tiag raws li txoj kev npau suav hauv ces nws pais lawm. Kuv hnov los txog kuv quaj quaj tag zog na yom. Quaj quaj tag zog kuv hais rau niam yau hais tias niam yau na, los yog koj niam na, thov koj hlub kuv thiab wb ua lub neej wb yuav tsum sib hlub na. Rau qhov hais tias niam loj yeej los hais li ntawd thiab ua neeb los yeej yog niam loj los yeej nrog peb nyob txhua hmo xwb, tiam sis mas tam sim no niam loj kuj ho tau pais li ntawd thiab lawv ua neeb quas peb sawv daws lawm. Ces kuv txawm quaj li no los kuv yog quaj rau kuv tus niam loj ntawd xwb. Es txij no mus wb ua lub neej wb yuav tsum sib hlub. Nyob rau hnub ntawd dhau hnub ntawd los kuv thiab kuv tus niam loj wb los yog tus niam yau no peb thiaj li muab peb lub tsev no rhuav. Thaum muab lub tsev no rhuav tag lawm kuv thiaj li mus thov niam tais yawm txiv ib qho av na, peb thiaj li mus nyob raws niam tais yawm txiv lawm. Niaj hnub no kuv kuj yog nyob raws niam tais yawm txiv, kuv tus ntxhais twb muaj hnub nyoog yog 18 xyoo lawm na. Kuv cov tub cov ntxhais twb loj tag lawm. Kuv thiab niam yau wb los ua lub neej kuj ho nyob xwm teb xwm chaw txij hnub li tus txiv neeb no los yog tus yawm txiv no ua thaj neeb ntawd tag los thiab peb tsiv los nrog niam tais yawm txiv nyob li no lawm. Txij hnub ntawd los peb lub tsev neeg los yog kuv lub tsev neeg no thiaj li tsis muaj ib qho xwm txheej dab tsi tshwm sim los rau peb sawv daws lawm. Es zaj dab neeg ntawm no kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Kuv tsuas muab raws li kuv lub neej coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog xwb, xws li kuv tsis tau tuav leej twg lub npe los yog tsis tau hais rau leej twg, los yog tsis muab leej twg coj los tham. Qhov xa tuaj tham no los tsuas yog xa tuaj tham raws li kuv lub neej xwb no na, nws hais li ntawd tuaj. Yog li no ib tsoom mloog sawv daws, xws li kuv uas yog tus tham zaj dab neeg no no thov ua tsaug ntau rau tus kwv ntawm no thiab, uas koj kuj tseem muab koj zaj dab neeg tham tuaj pub rau kuv tham rau peb sawv daws tau mloog. Ua tsaug ntau thiab foom ib lo lus rau koj tsev neeg kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, rau rau siab rau yus lub neej lawm yav tom ntej kom muaj noj muaj haus xwm teb xwm chaw nawb. Ua tsaug ntau rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws uas nej ho nrog kuv mloog zaj dab neeg ntawm no thaum pib los txog rau lub sij hawm tam sim no. Xws li tseem tshuav ntau ntau zaj dab neeg uas kuv tseem yuav muab tham uas lawv xa tuaj rau kuv tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv sawv daws nej ho pab los nrog kuv mloog kuv cov dab neeg thiab los xws li los txhawb nqa kuv los yog nias tiv tam kuv thiab yom, es kom kuv cov dab neeg nws kuj ho zoo los kuj ho muaj qhov tham kom lom zem tshaj qhov no mus lawm yav tom ntej thiab. Es peb mam li sib ntsib nyob rau txoj tshiab tom ntej no, sib ntsib dua.